Adorang somarsaur hita dohot hata ni debata jibulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita. Di DP hita maringana di tikion asin rohani debatama nasemadungani hita saluhna. Donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus. Hata ni debata naga betuk jamita di tikion tarsurat do di Efesus 2 ayat 10 sada sahatu 22. Songonoma didok. Di baheni hamu si pele beguhian natar goar na soparsunaton. Di goar akan nasomal didok parsunaton napi natupa ni tangan disibuki. Ingot tamuma, dang parjabar di Kristus hamu ujui. Di balian ni harajaun Israel dohamu. Jaladak taruli diakka perpadanan baga-baga. Suada sihirimon, jala suada di bata di hamu di tanoon. Alai anggun waeng di bagasan Kristus Yesus dohamu. Jala dau pe hamu najulu, gabe di pajonok mudar ni Kristus ido hamu waeng. Ai ibana do pardamiata. Dung di pasada na duai jala ditaktangi dorpi parholangani ima hamusioni. Ai di bagasan daging nado di loha ibana patiki ima akatona doho aturan asa ditoppa di bagasan dirina na duai gabe sada jolmane baru pajongjong dame. Jala di padenggad do na duai di bagasan daging nasasada itu di bata binahen ni silangi. Ai disido di pusa ibana hamusioni. Dungi Roma ibana memeritahu dame di hamu akan nadau, dame nang diakka nadonok. Ai marhite ibana adongdo dalan manopot ame dihita, nadua ragami, di bagasan sada tordi. Asadada be akapai solat menang pangisua hamu, akadongan saharajaon, rapon akan nebadia do. Jaladongan sabagas ni debata. Ai di pauliuli dohamu di atas ojahan ya ka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sendiri do batu parsuhi-suhi disi. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jala lam gadda gabe joro nebadia di bagasan Tuhani. Di bagasan ibana do nak kamu rap di pauliuli gabe parmiana ni debata di bagasan tordii. Ido sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hasadaun dohot hadameon di bagasan Tuhani. Manang kesatuan dan damai dalam Tuhan. Omma topik ni mingguta di tikion. Totu sada suasana ningulu nama ceulidoi. Ala dihorhon hasadaun dohot hadameonido haguguun. Hari tahun dohok las niroha lumubi diaka nanaing sihubasan. Molo marsada jala mardame totu akka ulaun naborape bui duga beneang. Jala bui hatok sidun. Molo nungasongoni totu las maroha. Alai jok do maol jupang suasana ningulu na mersada. Molo pitoradong rupaning na patujolo akabako na mangarajumi diri na sumitong. Mangarajumi diri na tumibbo. Humebat sian akadongan na. Dungi ikok katana manian na saut. Laos alani akabako na songonido jot patubu akadorpi parholangan manang tembok pemisah. Gabi sukok mamarsada dohok mardame. Malah sebaliknya ulu magabi masih hosoman dohot masih parwarwaan. Donga saha porsiaon masa do ujui di Efesus parsaoran na hurang denggan manang hubungan yang kurang harmonis. Di tonga-tonga ni halak Kristen namar haroroan sia Yahudi. Dohot namar haroroan sian nasu Yahudi.
dirajumi halak Kristen Yahudi do, nasida do nasumittong, nasida do natumibbo, nasida do nalayak, sian halak Kristen non Yahudi. Ala nasida do bangso na pinilit ni debata, jala hasahatan ni patik, dohot akka baga-baga ni debata. Molo halak Kristen na sosian Yahudi, dang dos level ni dirajumi dohot nasida. Tumoro doi siya Yahudi, ay pendatang doi dianggap nasida. Jala daktaruli haluaw dope akka naso Yahudi molo sumarsunat. Dohot mangihuton akka patik ni si Musa. Song naburu paning teda di ulas 15 ayat sada. Marningot pandangan nasongoni, tubuh do ganggu ni roha dia kalak Kristen na sosial Yahudi. Mulu songoni do tumagom mamulak tu si pelibegu nin naroha nasida. Ala ni kedanima ditongos Apostel Paulus surat non tuhuria na di Efesus. Napabotohon ia hajongjongan manang status ni halak Kristen narosya Yahudi do naso Yahudi danga dong be parasingan ni nunga dos jala di pasada be naduai di bagasan pakokopon ni Kristusi akka na daw na jolo nunga di pajonok mudar ni Kristusi be saluhutna ima marhite hamamatena dihau pinorsilangi. Gabe rap na pinaluan ni Kristus do duaca. Kristen na siya Yahudi do Kristen na siya Yahudi. Nunga di loha manang dirubuhkan Yesus be. Dorpe parholangan manang tembok pemisah antara Yahudi do nas Yahudi. Ima patiki. Akatona dohot aturan. Asa ditoppa jala di pasada na duai, gabi sada jol manib baru, na jongjong di bagasa dame. Jala marhite pakokopon ni Kristusi, nunga diukak bedalan diakana porsiai, laho marsaur dohot debata amai. Dak pola be ikosai melalui perantaraan akana porsiai, laho marsaur dohot debata, songon na somal di parugamon ni halak Yahudi ujui naik kosai melalui malim duganup halak laho pasahaton pilihan na tu debata. Yesus do malim na sempurna, malim na sikop, naong mamiliho diri ni sa diri tu debata, bahen pardengganata tu amay. Asa holan marhite Yesus, ngabuyak ka na porsyay, manopot manang marsaor do debata. Marhite akka tangyang nabi. Dangadong bestila pay solat manang pangisua. Orang asing atau pendatang di bagasat Tuhan. Alay nunga gabi rap dongan sahara jaon. Jala donga sebagas ni debata akkana porsiai. Manang narosi Yahudi fei, manang naso Yahudi. Sarupa do hajonjongan ni akkana porsiai. Dia dupa ni debata. Dangadong be disi istilah najonok dohot na daw. Dangadong be parasingan ni halak na marsunat dohot na sumarsunat. Dang masa be disi perbedaan ni halak persubang tu naso persubang. Sadok ganup akan porsia di Yesus Kristus nunga di pasada jala di padame be di bagasan pakokopon ni Kristus Yesus. Nunga rak parjabar besude akan porsia tu Tuhan Yesus dia kapasu-pasu ni debata. Atik pe marasing-asing besuku, marasing luat, marga, bahasa nang parbangsot tabi. Jala marhiti akka apostel panurirang manang akka parberita nauli di pauliuli do ngulu partodion ni akan porsiai di bagasan Kristus Yesus. Asa saluhut akan porsiai gabi joro nebedia jala permianan ni debata
di bagasan todi barbadiai. Sian asi ni rohani Tuhani nunga di pasada jala di padame be sude akan aporsiai di bagasan pamatang ni Kristus. Donga saha porsiaon nuaeng di johon turpuk jami taud do tuhita. Asa tapadimun manang taradutima totong hasadaun dohot hadamioni. Mulai sian tirket keluarga saha tu tirket no bidang. Pasisi jala pasohok maka dorpi parholangan manang tembok pemisah nabui mandigai akka hasadauni. Sada bakko na jut gabe songo dorpi parholangan manang tembok pemisah di ngulu ni torop jolma nama bain maul jupang hasadauni ima roha egois. Nasai memikirhon holan narekot di dirina. Nasu parduli di donganna. Nasai mengerajumi ibana nasumitong. Tumibo manang humebat senak kadonganna. Jala maul martorok ni roha. Lahu pasisihoni taloasma roha nang ngulutai. Gabe inganan permianan ni todi ni debata. Asa di pauliuli roha nang ngulutai. Gabe sibuan hasadaun dohot hadameon di tonga-tongan yaka parsaurata. Amin.